Mario, ki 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 bo siña den e lesson aki? Bo siña algu? No. Hombre ki ki mi siña no siña nada. Kua ta kois wak hombre? Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia. Mi nomber ta Keila Rojas, mi ta Program Manager na Heart Center Leadership Foundation. E ultimo dos weekend aki boso a caba di facilita dos tremendo workshop cu un grupo di dies hoben. E meta di e workshop ta pa prepara e hobennan aki pa nan lansa nos Youth Podcast. Y con bo ta mira esey? Tin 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 fruta bai tin fruta bo mira ongeveer cu e Youth Podcast ta bai ta bai ta bai orinca den otro? Sigur cu si, 100%, 100 100%. Con e maba gayo? Di Mario. Mario ki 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 bo siña den e lesson aki? Bo siña algo? No. I learned to reflect on myself. You know, sometimes happy your insecurities that you're not aware of until you you're in the moment and yeah, you put me to think. E ta ta leuk pa bin back na Heart Center. Dus pa mi no mester bisa ke mi bisa nos nos cult ta siñando kosnan nobo. Mi kier a puntra homber ki ken e ta, pero ken no konosé e homber ki? Elijah, ki ta kiko? No sé, no sé, no sé. Kon kon bo a haya e workshop no? Ey, hopi great, hopi great. E ta dope pa wak kiko Aruba su idea ta riba podcast. Paso bo mes sa tur e oranan nos ta wak hendenan di Merca, hendenan di Europa. Dus e ta hopi bon pa wak ki nos tin kinan anto ki souiso nos por improve riba dje. Ki ta kiko bos komo nomber ta? Ami, mi nomber ta Ronald van Putten. Wara wara, ki bo bisa ku asina li, bo bisa ku, bo bisa ku asina liher man. Kon wara kon? Mi nomber ta Ronald van Putten. Ok, Ronald van Putten. Ronald, abo mete un coach kina na na Heart Center Leadership Foundation, right? Kiko tur bo ta hasi komo coach kina? Komo coach, mas tantu nos ta duna workshop i nos ta facilitate grupo di hobennan. Sí, riba e workshop di podcast, honestamente mi haña un bon eksperensia. Mi ta kere nos tur tin e same mentality ku nos kere djis siña kiko ta i mi ta kere ku definitely nos ta get a taste of what it what it's like to be on a podcast i honestamente e ta ta leuk pa wak mi kompañeronan in action. Awesome. Mi kere e workshop tabata hopi informativo i mi mi por a wak pa mi mes e hands on kon boso nan a traha e space i ku e lusnan e camera i mi haya e conversacion ku mi haya. Hopi leuk y pa wak e e gru e e otro grupo nan a nan a echt hasi hopi bon. Bo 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 wak si mi mi ma. Awo kiko ta e futuro plannan pa Heart Center Leadership Foundation pa lokual ta e ramo aki di podcast kiko bos ke hasi? Un di nos metanan ta e partisipashon di hoben, anto nos pensamentu ta ku e podcast ta e manera pa laga hobennan stemnan resoná. Dus nos a kuminsá ku e podcast, pero nos ta mirando tambe un studio pa hóbennan ku nan por usa pa ekspresá nan mes, krea content, hasi lokual ku nan kier eigenlijk. Mi kier djis bisa boso hopi danki. E parti di e workshop aki tambe ta danki na fondonan di Fonds 21 di Hulanda i nos ta kontento ku nan por a yuda nos ku esaki por a bira realidat. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.